Eni bene weng wakonyo waco wa ki garama ni en ka kiwaci idugi ci kibimiye kweri ki barania ki wany jiri iye idok kede gang. Ci ka in pala ringi wa oluba bedo i buc mwaka pyeraryo ni pien oneko dik. Eni aye ci mutoka iwaco lok ada. Rom aroma ki pa joni ka kiwaco Pa ni mono ngat obed i joni lum. pe gubed ki lworo ma ca mukene gin dok giwaco gicimo tokgi be kekengi. Man nongo wun wun lacam belgi wa kony nongo dong ngei. Mon pa kony be ocito ka moko caden. Kimito ni nongo kinen ni pud gikwo. Wa wan ene wawoto i yo ni ma watye i cero ni kony goyo cim ki ki lacam bel ka miyo loko gin ni dako ni nongo odire obed cen loko obed ki cen ma wan bene pe wangeyo ngo atye loko gin cware. Ocito wa i but lum kany wire tuku ma bane di yo gudi kuman ka ocito cung icwic kwali tum wa malo in ka igo kom Boeing B-52 me pye i di gudi yo calo yubu atyeno. Meno wek akelli, wabedo Juba wek wapye i airport Juba en. Kakare. Adege madit loyo megwa ni. Wabuto keny nino aryo. Kare nino aryo gitye ka mobilizing ngo? Cam. Ka mobilizing cam tweyo dege mo B-52 Boeing. Ki loading cam me lori aryo, lori ino madongo aryo i dyere. Ka dong wabedo i dege, Kom eni bene dok olo ka makone tye. Can in igolo em lawoti kany, in pa laring igolo mega an agolo migi tung kany. Mm, an agolo pa dik. Pa dik tung kunu. Line but diki kuman, ter tye i dyere ma obedo kuman, cargo plane. Mm. Ka wa a, wan dong ngeyo ni gwok nongo dong wapye wa i Congo, wa o ka mo, oneno dek owire, owire ci oducu ci aneno an nge an lagingi, amako akulu war manok, aneno latam matar orye i line. Kare wapye i dye war yo mo calo yo bwa tyer-ni, maram ki rem. Ma pwe Ento oromo. kitiyo ka mo ma ma yen pe, ngo peke, mony oryeyo ka kicomo latam ka dek obino pye ma apwa bene tye tuk. Buke giwite kany ocito wa i but lum kany, wire tuko ma bane dye yo gudi kuman ka ocito cung icwic pwali tuk. Wa malo in ka igo kom Boeing B-52 me pye i dye gudi yo calo yubo atyeno. Ka ikwanyo wa keny icito gwoko wa i gang organization mo gubedo apito yen tik kunu Sudan. Ka ngat jo acel gubedo guneno tik wa tye Sudan i organization ne wan ci wabedo i gangi. Onongo motoka mo gitye ma gurye lum bene otwi iye tegi wa i cac Land Cruiser abicel, Land Cruiser balloon aryo ato angwen. Gang mo ma nen calo ki disaster dong bedo romo dwe aryo gini en kitero iye ngat mo keken bene pe oo bene ci gate bene wanongo kigongo agonga kicoro mere gate tyen wu me acel aye otero ci wek ni wubed kany awobi ma guwaco wubed kany wange ni gwok gubino bedo kany gwok cito mobilizing dek mo kel kec bene teri pala ring Wa wur be wa otyeno piny oyuto ngat mo pe. Won Bishop odama gi weng. Weng wa ocwara wa anga ka ngat angeyo ocwara ka jo pe oneno ocwara ki nge ki twon iye in go kec ba lyel ocwara Bishop odama Bishop onono nweng Rwot acana en ineno ki yelo ni weng Rwot lugai Rwot oywak wa kwed gi kacel kec ki mon akony be wa ki litino mon mukene bene tye i dot. Mon aryo-ni gitye ki dot, gitye ki tiro korgi. Miya biya kene nongo pe ki latin matidi. Eh, otyeno nongo cawa acel, ngat mo pe. Watamo wa ibedo ineno yo ikwako itamo ideko bituc tyen aca adek angwen, wabuto lung wa odiko parare. An nongo kema mo tye i but ot aye aywayo kema ni ci atero ot lum ma ngeyo NGO gimaro yubo kwede lum gilwongo ni kono payot ko ngo ma nongo ter turu ni ci aywayo atero apiko iye kun en dong bishop gin ocware gucito dong gungene kema kunu dong buto dong en owero. Wan lacambel wanongo en te baranda ot lum aye wabuto kwede cementi kenyo mot. Cambel ki bagi kamera ma tye dong oteno ki wiye. An wek jaket mo bene pe awot kwede. Cat acel, long acel kit wek eno. Buto piny orwo. Rwo dok kumeno. Orwo ni ryang ma ca otuc ki dyang mo. Cito dong pud ka yenyo pien wan jo adoo kiyenyo lunek dyang ki bino neko dyang wa cawa aboro abongwen Me dyeceng. me dyeceng. Pud pig dek tye ayenyo ayenya ni gul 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 eka cere ni pud olokke aloka wa ka ikwanyo watemo bene kayo tek wang mo pe cap ni wot. Waneno litino awobe mo otuc me nen wa agu agu nen wa ngo guo me ci goyo motoka ni weng me neno lum otwi tegi ni weng mo. Go me acel keken one kick, one kick, one kick motoka weng ka maleng. Ah! Dunyu, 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 dunyu. Direct, lacambel kimiyo Land Cruiser anyim, rwodi orwot gingi balun, cwara balun, Land Cruiser i dyere, mutino mon, pien wawoto ki, ki jo ma konyo. Wedi pa pa commanders pole wawot kedgi weng. Commanders weng they wanted to confirm Ka jo gini gwok gitye kwo. gibidugu, eh, ka gibidugu lok ango. Pien gimito wedigi ni aye ocititigi. Lubwa bwanigi, opukgi, alinggi, kono eh, budemagi weng watero wedigi. Wedigi nongo bene kargi bedo i te town kany. En ka ineno Mon pa kony bene ocito ka moko caden. Kimito ni nongo kinen ni pud gikwo. Wa wan ene wawoto i yo ni ma watye i cero ni kony goyo cim ki ki lacam bel ka miyo loko gin ni dako ni nongo odire obed cen loko obed ki cen ma wan bene pe wangeyo ngo atye loko gin cware nongo ento nongo goyo cim pien nongo kare eni pud cim ma kiloko iye taraya keken satellite phone so ma wacito weng detail wa dong tye bot kony. all the detail and numbers wa tye bot kony. So we went on confident building and peace peace confident building let me put it like that. Kakare. And ma wan otimo gin egi ni weng ma dong wadok me aryo ni dong kony was very dong dong tye related kedwa. Wat moni no dong okubo. Aa wakubo kwidi an ma odok me aryo dong en ineno cal mo tye ma kony omako pa gwoka tye i cima bot Rwot Puranga. Ni ngat ominne mudong i Uganda aye oluba keken en pe en onongo dong bene kiwaco ni an aye ayiko lyel awone kitito dong ire pien mupenyo wone minne tye makwo onongo minne waweko pud odong kany makwo ee openyo minne openyo wone kiweko wone oto. Ma nyuto cafari me aryo me cito i lum me aryo en aye min kony kiwacci ni mono Min gene kony wa jo judito obinne gutero wot me angwen. Me angwen. Ee me angwen. Pe me adek ter mego ki ter won pen no gorone moni tye i kome lilit. En oweko bene owoto dong ki Judith obino i ngete pien Judith obino dong owoto calo daktarne ki ngagi. Ento mukene weng wan owoto acel, aryo, adek an awoto. Me angwen dong en aye Judy obedo lino lee kakare pe number of people dong odoko dwongo me dege en dong ocito an dong me angwen pe acito meno dong kit wawot kwede and jami ma garama dwong ata ma ka watit tyeko cawa me TV ni ma weko wabinongo kare ka wanongo kare ci waketo lok eni ma mito inong ico obed i buk wek opo wi dano kit aneno lyel lacambel oto jami mutimo timo dwong mada ineno wa success me operation lightening thunder ni egi liweng obedo success pa ticwa wan lacambel. Ma nyutti en ka kiloko lok kom kuci i kumalo me Uganda jami ma otimo dwong. Watimo jami madito madongo garamba pe juba madito madongo garamba. Ma nongo wun wun lacambel gi wa kony nongo dong ngei Pien kony owacci mu eni aye dong omera mudong. Aya bene ma calle lacambel ma lawur ma gibedo aketo ma tye ki catone ma bulu bulu ni ma ineno kony timo cen ni ngat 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 ma okelo kuc i Acholi en aye acel keken lacambel an aye amako cal eno amako nongo wa video ne pe angeyo kit alyel lacambel gamo gwoke gwok gwoko tye i hard drive pe ma an lego lutine gong gubed a checking hard drive pa lacambel mo gicok giwoto ci aroto iye video ne bene tye. Muwaco ni, Lacambel en acel keken konyo timo cinge kuman, mo ma tye mot lacambel timo cinge kuman, cware ocung kuman, lacambel kuman, ker gine ocung kuman. Meno buk, meno cal en mubedo i buk me Lawor maca buk me en, yike. eh, buk me yike ma tye ki catone ma blu blu ni. Kakare, oluba neno in ibedo ngat acel mucito i lum, neno ka lutino ma megwa Kijologi i paco i cabit eni dano pyerangwen wiye abicel gudugu. Ngo ma in iwaco ki On lwak? Monday wiya aye owil awila pien General oto nongo owaca ni alok kwede kare onongo en i Monday tye ka kuro lutini an kono angeyo ni lutini gubino Monday kono acito pien mukene ngeya personally. Pe lutini ma an ao kun abedo very closely kedgi ma lube ki ticca butera. Abedo very closely i kingi, awoto wa detach-gi, wamee kedgi, aboko lok kedgi, mukene bene penya, mukene tita ni gangwa tye ka mo nyo ngati mo nyo inge ni tye. Ka tye awaci tye. Ma nyuto ki i lum gin bene tye ki detach oloo. Ya jal, mony barak gang do mony i kome do jal. Ee, mony i kome, pe dok ni gin mo. Itamo ni jo-ni gibino me nga ma bedo te yat keken gi muduku ni keni. Kulu barak gitaco lu. Kakare. So, nongo lutini an nongo apo dong ni lutini gubino. Ma dugu pa lutini wamito wapwo. Wamito wapwo dugu pa lutini, wapwo initiative ma gin okwanyo me a ki i kwo me bedo i lum, dugu gang. Myero wapwogi gin ma gutimo. Luwadigi ma gutimo kumeno dwong ata ma gubedo jo mukene dong otyeko wa kwan, jo okene bene dong onongo wa tic, jo okene gubedo ka wa gudok i mony bene dong gitye wa ki rwom, gunongo wa rwom gitye ka tic. Meno gin ma wamito wawaccigi gin ma gudwogo pud lawor-ni, lawor maca eni, wajologi gang Ki cing apar. ki cing apar. Dok alego bene lwak komuniti me jologi. Pien pe tye ngat mo mucwalo latinne ni ci obed i lum. Pol lutino-ni weng gimako. Mogo gimako matidi ka odongo bene adonga. Odoko dit ki i lum kunu, onywalo wa latin. Mogo dok mukene bene wa latinne dong bene mogo bene onywalo dok ki i lum kunu. Ma angeyo ni jo okene mukene ka onywalo nyako latinne bene mogo ka ori i lum mwaka pyeraryo ma nyuto mogo ocito ka onywalo latin latin ni mwaka aparaboro bene onywalo. Nongo dong tye wa ki lakware. Kakare, oluba ngo ma in igamo ma lubbe ki lok kom cimo tok? Macalo kok acel ma jo mudugo ki i lum guwacci ni mono lok me cimo tok tye matek adada. Pe joni eni keken, jo ma dong tye i kin piny bene giwaco pud gicimo tokgi matek adada. Ineno na, kadi wi nene idiko waci ni kadi bed i buc pud giwaco lobo obedo buc mwaka pyeraryo. Cen giwaci tye cimo toka. Eni pe giwaci tye cimo toka. No abedo abedo i buc mwaka pyeraryo. Ci ka in pala ringi wa oluba bedo i buc mwaka pyeraryo ni pien oneko dik. Eni aye cimo toka. Iwaco lok ada. Rom aroma ki pa joni ka kiwaco ni mono ngat obedo i lum. Pa joni pe gubed ki lworo. Ma ca mukene gin dok giwaco gicimo tokgi be kekengi. Pingo weko wek gicimo tokgi kekengi? Pingo gitye ka weko gamente wekogi jami ma myero pe ka dong gipokke be kengi niya wan odugo ki i lum myero gimiwa jami ma nyuto itye cimo toki keni. Ineno pala ni? So we, we must we must consolidate gi myero waye reality pe kiwaco cimo two. Oluba wiya po i mwaka mukato ni i kare ma pud minister me, me Northern Uganda pud tye ladit Kenneth Omona uh, tye dul mo ma gudugo ki i lum ma guwacci mo gin gimito dokke i lum. Kacokke ni otimme ki i opic pa Prime Minister ka en owacci mono gamente pe tye ka gwokogi. En gubedo abworo yenyo yo kwo. Ento, ento in ingeyo ni mono gin eni otimme, kacokke ni obedo tye. An wa abedo wa i kacokkegi ni, an ikoma ni abedo i kacokkegi i Lukodi ka ca. Gulwonga, cok dano miya aryo gin mo, aloko kedgi bene. Aloko kedgi. Ento eno pud pe guo i level eno ni gimito dok i lum-mi. I nge lok ma dong obino ni me dok i lum-mi, an dong pe aoe, pien dong nongo ayabo dwalo tyena. Pien an acito kunu adwoko ripot bot division commander, wa lutini tye kuman, pekogi tye kuman, pekogi tye kuman, an gitye i group ma kuman, an gugure kuman, kuman, kuman. Ento ngat mo ni ocito dok ento i ngecca, Jo-ni en gubedo ka yenyo yo mo, yo mo to draw attention. Adada eni pa laring lutino obedo i lum gipe ki gin mo. We must agree the fact ni lutini obedo i lum. Me acel gipe ki gin mo ma gudugu. Mukene bene pe wa ki ngom ba. Pien pe ngeyo wa wone, pe ngeyo wa wone wa kwarone. Pe onongo ngom. Mo ka obino onongo ngom, onongo ngom i caro odong en onok. Pe romo pur myero gular poto. Nongo konyo nongo ka en dong ocito lar poto, nia in giloko dong lok imoro wangi wangi ma ibedo kwede i lum-mi. Nongo dong di ite kunu nongo tek, tini pe ki mo. Onyo lutini tye ka yenyo yo kwo mo, mukene bene odugo ki i lum, tye ma goro ki ret. Ineno we, mukene nongo cinge eni, calo nyo acel moni tye lalub kor won komgi, cinge ni eni pe mako gin mo keken. Onyo pe romo pur ki kweri acel. Onyo myero giyenye pur mo mapat. Eni bene weng wakonyo waco wa ki garama ni en ka kiwaco idugi, ci kibimiye kweri ki barania ki wany jiri iye dok kede gang. Ocwara. Penyo cware ba. Gin rwot acana. Wun wutamo ni kimiya kwer ki busko, wel busko, kimiya kwer ki bara. Kong giting cene ma lori yweka ayweka. Meno kong pud meka en kony. Onyuto commander kodo. Onyuto kony dong tye ready bidugo. Kede window no weko. Ento pe kimiye barania ki kwer ki wany jiri iye dok kede gang. So en aye gin package ma kimiyo ki lutino. Pe package ma romo kwo. Lutino myero ka ma romo yo aye mito timo business kong iyabbe kede business mo million apar pyeraryo gi in gimiyi carani ma inongo carani bene orade ata i kin gang ma wa jo odong gang kany mukene bene ogwoko tye i ot pe ka kwoc. Tye ineno? Ma nyuto ni mono package ma kimiyo pe tye ka konyo. Pe obedo ka konyo lutini maber tutwal. Ki bene in ingeyo dano mubedo ma tye nongo ki kerone timo gin aye mito. Ka wek iyak centa tin yako centa bene. E ma nyuto joni obedo ki kero ki i lum ma pe larre. Camo ngo ma cwinye mito. Ma in in eni iringo ikanne nyo pe pi kero pa joli. In ibedo abur kwe icaro kwe. Pe ibedo abur mogo iodo cari ka ibedo abur i ot yat adit ot yat laco. Wa i gulu public bene. Eyo lero atye kili wek inyut ka ma in ibedo abur iye. Dong joni pe ki kero. Kero dong tye. Ma nyuto joni dong tye ki weight wa ki capacity. So lutini ka me jimi wak ki lutini myero walwong mere leb acwel ni lutini pien jo okene jo adiro bene. Kakare. Eh, jo adiro mukene i kingi. So tye kene ni en aye jimi mu myero ginen yo. Ki bene ah, pe gubed ka pare ki kin dano tutwal. En iweko dano bene yabo bar ni ah jo ni inge ni wa jo mukene bene romo bedo ki kiniga ni in i wa ibedo i lum in iuno nyo ineko mar. En pi mar me neko Eh, ma nyuto ni mono lutini mukene cwer cwiny pa dano pud tye pien tim ma gutimo, tim ma lukwena otimo. Pe gudukko gubed wholesome i kin gang. Ento ka program obino kinen ni gin be must be considered differently ki an oluba. Neno? Differently ki an oluba. Pien an oluba atye olo ki adong gang kany olo anongo ka puro gin mo apito wa mucungwa na tye muyeme na be gwok tye feni ne ba tye en latin ni pe wa ki feni ne. So ka gimiye gin mo myero gimiye ma romo wilo feni na pa an oluba ni. Eh myero onong gin mo ma romo wilo feni na ni. So eno ni Ma nyuto i yub pa gamente calo wa i PDM kun bed restocking gi ni mitte ni giket gi iye. Olo it, it, it should be a must. Should be a must ni lutini must be priority ni kiket gi ka dong gudok ki i kin gang kiket gubed priority kikel community gi so that wek wa integration neno wa integration wek otime Oluwa bidwogo boti ento ka adwogo Loka lok me boti. cimo tok an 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 I love is issues me cimo tok pien issue me cimo tok comes on also in me me ngo ne okeni ni an de konya pien adwogo ki lum itye cimo tok ikeni do. Ka dong iwaco ni idek koca adug ki i lum, ci an awaco in idug ki i lum, nongo nga nga ocimo tok lawoti? Ee, en Ma nyuto mukene gin cimo tokgi kekengi. kekengi. Ki bene, ka dong ibedo gin mo kit ma awinyo ni digo waco ni, ka iwaco ni oluba obedo i prison, in lapalariwa oluba obedo i prison mwaka pyeraryo, onongo oneko dik. Ineno? Nyo dik obedo i prison mwaka pyeraryo onongo oneko oluba. En aye itimo ba? Nongo pe itimo bal iwaco lok ada. Awa an be. Ma nyuto wacone ni ngeto moni odwogo ki i lum, Pe bal. eni pe bal. Pien ada bene tye. Kimaki icit ibed i lum, be idugu en. Ee, eni bal mo an en wa pe. Mar alego alego lutino wa ni pe guket en obed bal. Ki dong bene ka ka adugu boti, akoni ibimiyo tam ma migi bot lutini eni ka gibedo i kin dano, pien iwaco ni mono we need to coexist, wan weng wakwoyo maber. Kodi lok moni ni in ingeyo wiya. Ento ni kweni bibedo ki kare me gamone, pien lit wicce ca mukene bene calo libo joni dugo. Itye nenone? Ci wabibedo ki kare me nywakone. Adik i cabit eni, lutino ma romo pyera, dano ma romo pyerangwen wiye abicel gudugo ma wonwa me tipo Meno Archbishop Emeritus John Baptist Odama en ojologi kacel ki Major General Richard Oto ma gin gukati ki peko ma meggi me acel lok kom cimo tok pe angeyo ngo ma in iwaco ki dong joni eni wek kwo gi obed maber i community ngo ma omyero gitim. Ajoli matek adada man yub me podcast. Apwoyo matek Palaring. Apwoyo peny ma ipenya. Ye na awac ni lweny obedo kany. An ye na apwo ni dano pud tye ka medde ki dugo ki i lum. I kom lok ma apwoyo ni bene kwanyo lakit lok moni ma nongo yang tye Onongo dano madwong kikati i ker mukene en i TV kit wan watye kwede eni-ni, i redio, iwinyo ni jo pa Kony dong gudong ki aparangwen keken. Meno lok ka dano mware kwede. Obedo madit wa i gamente. Winyo jo-ni dong pe. Ci dong eni ma gitye ka dugo angagi? Ka nongo ni gudong gin aparangwen keken. Yes. Now dok gudugo pyerangwen wiye ko. Pud eni-ni. Ento ripot mukene bene kadi oluba en ngeyo iwinyo ni dong joni tye ki apar keken kony dong icani kerone mo keken pe nen jo ma gudugu ni. Dik actually pi mwaka adek ma okole akola i mwaka mukato caca ni dano dano ma romo pyerangwen ki wiye gudugu i mwaka mukato dano pyerabicel ki wiye eni dano pyerangwen wiye abicel ma gitye ka dugu. Pyerabiro ma tye mugure wa wod akony madit Salim Cele tye iye ma nen calo by next week nyo next month Nongo gudugo. nongo gitye kany. Oweko awinyo atye ka wacone ni kikwek coyo ripot gopa gopa ki pe ka icoyo nyo iwaco ni nen dul adwi tek iwac ni adwi kite nga acel keken wanga dong ikelo woko ka dong ingeyo en tye ngo Kene. en kene twero bedo in itamo ni en tye en kene ento nongo value ne tye madit amito wacone ni an ao Zebelen olubo angeyo maber kilometers pyerangwen me cito Juba town en ka kony gubedo iye laka gudi tung lacam oti lagony nyo oti Vincent obedo kunu laka gudi tung cel kony gubedo iye ka in iur kunu ci ineno kite onongo joni tye kwede kite onongo kare gikwo kwede yo gang ki ngagi en kit meno ineno ipenyo lok abaras ki ngagi li ci iwaco eni pe dul adwi matidi. Iwaco ni eni pe dul adwi matidi. I kare ma acito kunu pen kony gubedo ki malo ci pinye obedo mony me Sudan. I kare ma acito kunu onongo gitye ka kwanyo landmine ki kunu. Ngat ma tye ka kwanyo landmine ni. Oa ki i lobo mo I think yi tung Cuba. Lamony ma tye retired. Wanongo tye ka tic kunnu ci wapenyo en. Wacci ma day spotting i barracks pa mony man me Sudan ma nongo gitye gin konygi kacel pien gitye i nget barracks. Tye mine ma gwoko be o kine alip acel nyo alip aryo ki wiye ma bene twero katone ma omyero en ekwany. Pa laring, kit ma iwiny ladit oluba owaco kwede, kony ki dul monnye obedo dul mony matek dok aduyi matek wa ican pud aduyine matek. Pingo awaco ni tek? Ka ineno i aduyi, dano bino lawang acel ka lokke bot ngat moni ku dano pyeraryo, dano apar, dano adi, kite dano adek. Nge ni aduyine tye ka organize. Olutogi tye ki agenda mo. Ento gwok maybe agenda ma wan gutamo dong pe tye ka tic, oweko dong dano tye ka dugu-ni. Ma nyuto aduyine tye gin jo ma gitye ngo? Organize. Oweko jwi a wai ni ka iwinyo wai ni kitino agur kinongogi i group. Ci dong ma nyuto eni dong tye gurup mo ma kitwero bene wa tic i komgi. Pien ka dong pe ci iwek mega ki gang nga ki nga gili. Ento ka dong in iwinyo iwek jo moni man gidugo ki ma nongo gitye keto ma nyuto jo gitye organize. Oweko iwinyo gin ma ladit olubo owaco ni ma gin gicito kitimo jami wek inge kerwu ki gang tye nining. En ajoni tye ka dugo ni gitye ka mito dong gitye ka niang mot keru ki gang kany tye nining nyo ngo ma gitwero timo itgi. Tye ka wacone ni ma pud pe agamo penye mukene ma ipenyo, i caa-ni gamente me Uganda tye ka yele matek me nenone ni dano anywale weng giketogi i system. Joni gitye wek myero kirwakgi i PDM kirwakgi i nga ento joni ena gitye ka dugo lawor man ma gitye ka receiving gi ni onongo myero ki i bar keni tap ki tung icito iketgi i gin system national ID Me nira. Nira. Kicak dong capturing data gi akenyo. Ento ka dong in iweko koni dong ocito i kin gang, diki ma dong ibiyino nining? Ibiyino nining? Ai tye mukene ka dong i system me ma itye ka capturing ka pe itimo gire eni, diki ma in ibikwero jo gicito coyogi ni. Pien ipenyo ni babani anga? Wee babani peke. Mamani kono ni anga? Mamana peke. In dong ibino i lobo nining? In in dano me Uganda. Ia ki ka kwena tye jo mukene pe ngeyo wa area gangi. Ma nyuto omyero kitim gini ki kakeni wek gamente dong ocung ngo tye ka mukene dong myero gamente ocung Me bedo me bedo lanyodo. wegogi. Ineno? Ma nyuto kaba watye ka timo marac iye adada en aye kwanyo data pa joni. Yes. En ma pud gudugo aduga ma dege okenogi Kicak ni ki akenyo, niro oyab coyo kicak ki ditelgi o. akenyo, kicak ki akenyo, kicak ki akenyo. Ineno? Weko bene in ingeyo angeya ni eni-ni man gitye, pien ka dong icito i system ineno anena these are returnees, gudugo ki kwer LRA, ma nyuto ka dong diki mari gin mo keken tye special case. Kit wa i ot yat ka dong en ocito national ID ne, system ma gitye ka ketone gitye integrating, ka in diki mari in io ni tabi can in ka pala ring ka io ni tabi waya pala ring a ka kuman. I can dong an atwero cito i bank mo keken nyo bank ma atye iye, cit dong pe atye wa ki national ID na, fingerprint. A o me tawa dir cut ci dong tye kelo an dong ki system ngo ma dong tye so eno ne tye i kin jami ma myero kitim wek joni onong jami ma mitte. Ma nongo jami ni eni myero kiyab timo ne con pien lwogi dano mudugu ni ka nongo ni gamente o capturing data gi i system calo wa i nira Kono ni mono joni eni kono gitye ka kok ma gitye ka kok ni kony pe gitye ka miyogi ni kono gamente Kikome. tye ki ngecgi. Me aryo, ker kwaro, ker me dini, ker me kin gang myero icano nge ni i Acholi peko dong tye. Peko madit ma loyo i Acholi aye peko me ngom. Acholi ocato ngomo. Acholi opoko ngomo. Ento jo ma gucito ma gucito kwide-ni ngat mo ma wiye po i komgi ngo? Pe ka itye ka poko ngom ba. Amito weri wa odek ka icito i gang akonygi pe ibinongo ngom akony. Icano i system ma gipoko ngom-mi. Dano ocato dano ocato ngom ma pe giparo. Gitimo ngo? Wakony ka oo. Gwok dong koni pe bedo ditte ma gwok obedo dit ya obedo ladit wi adui ci wa janyeri kong imiye yito ka mo en otherwise nongo dong kony bene pe wa ingomme. Level ma dano ocato ki ngom i Acholi. Aha, ka dong kony pe wa ingomme, kitino ma nongo inywalo ki kwede ma dong jo okene tye mwaka pyeradek kono. Apar aboro ki nga gini gin nongo bidwogo cako donyo ka kwer ma nyuto gamente bene myero ocan onen ni joni eni bene ka twere wanongo igi wa ngo wa ngom. Abedo ki kero me interacting ki ngat mo acel wa ican bene tye odugo ki i lum ladit matek adada ki kunu bene ladit matek adada. Ma wapenyo en, ah, lok winyo giwaco ni kony tye ki gin mo i kome. In macalo ibedo komanda madit, in igamo ni ngo? We en Lakricito nyo en Lakricitayo. Lok ajima kumeno pe ngo? Pe donyo iye. Pe keto lok ada. En aye mito gamo itwa ni kony tye i kin dano ma ka oloko lok abic, lok adek bino ada. Pingo iwaco meno? En biyubbe gin ki luwotgi ci wek gimyero kilwiyo. Ma pud pe gilwiyo kimakogi-o. Itamo ni man joni odoto pe en an ladit. Operation Lightning Thunder nongo en tye i house arrest. Kigonye dong bene en ki operation meno pien dong ricac tye matek. En dong bene kidwoko wa mudukone i cinge dong ecako gine. I nge doki Gicito Juba ka lok kit ma mony gicito giloko ki luwotgi-ni. Gio kunu i tap jo kunu weng pien kwija neno jo nongo kony winyo kede Narabu jal in myero iliro jal in myero iliro jal in myero iliro lok dong obedo i kome me kumeno keken idwogo iwaco ki kony wai ladit an dong ikwija joni weng ni myero alira myero alir wee nongo myero alira kare mo dito ma bibedo tye ma wi lobo weng biloko lok alira. Ento ma dong en odugo en dong bene ocako winyo lok alira keken. Kony yam owaco wa ngo? Wa con. Lweny me Operation Lightning Thunder ma tye ka bino. Wek konyo briefing gin no. Abongo papa ma lacam bedo ojolo obino otitowa wa ki ki Lubanga tek konyo loko kedgi pu cawa 12 owaco ni en biwaco lok me agikki kin monye mukene gibimako makwo, mukene gulwiyo, mukene gubidugo kengi, ki dong jo mukene ma en okonyo i lweny gubidugo ka lweny gang kengi, ka wango ot, akciden, dene. Dano pe odene kany? Dano pe odene kany lwiri pa ni? Odi pe obedo wang i kam kany ma giwaco ni giloko ni FDCA gitye ka cwinyo ot. Odi tuc wang kene. Nino mo paro bongo wa oo ki cam kuman, ot ero wang, jo ma kunu wa wan ka wa wacito, ka icito ka larre in i kam migi cako wang. Wa oluba wunu a ki i taun aye ci lar, wacito wawoto ot weng waketo lum i ngom wayaro, lum ocako wang ki i ngom pa Ee, ma nyuto ni mono en ma ot wang i kam-mi, ka in icito ka larone ni ot pa Acito jirani. laro pa palaring mega tuge cut. Ma nongo bene ngat mo pe ocwinyo Mac acwinya. peke wa mac be pe iye mogo ot buto be. Mogo ot dyel ma dyel aye buto iye cako wang ki i cwinye malo. Gin eno otimme, ot obedo awang, akciden obedo matek wa tin wa diki iwinyo dano pyerdek oto. Wa nino man ngat man awaco awaco cukul atye wang ge ango guwinyo ni moni parliament bene ogamo en. Awaco ki polic moni nino mo. Pen wiya opo lok pa Bonga Papa gin na konyo wacigi en gin amito medo kor pa gin wek. Eno ni En aye gin ladit wa obedo atimme. Oweko amito wacne ki dano ni kony ka tye ka dugu nongo nyo danone ka tye ka dugu nongo kony tye ka lubo cikkene ma wiya po. Wa laor wuwoto rweny ata, kony dong obedo pe owot rweny ata. Me aryo, kony bene owaco wa ni en dong ka diki mac bidugu ba dong pe bidugu ka yelo dano ki tung bwonge ki tung i Acholi. So enoni nyutti wa ni ngati mo tye nining kerone tye. Ma nyuto gamente ma tye ka gamo jo pa kony-nyi omyero onen yo mo keken me gamo joni wek joni odony i kin dano maber. Teke pe watimo meno, dito malo o ka mo coko. Lok me dugo pa dano-ni. Yes. Pien myero omedde. Myero omedde. Ki bene me aryo, ene gitye ka dugo wacak timo assessment ni kigamogi maber, en bene mukene tye ka cwale kite ladit lobo owaco ni nonne me temo wi dano, iwinyo wai wote. Tye ka dugo bene nen calo i kin jo mo ma cocok-ki. Mo bene ducu weng twero bedo me temo wi dano ka anen kong ki kwida mogo ijolo nining. Joli pe obed en man me blanket gungagi ni. Watye ki dano ma gulwenyo i lwero. Watye ki families ma kinekogi kit wa i Acholi kany. Ineno mic ma icano, boc ma icano Museveni tye ka mine. I Kit lwero. kit jo kumeno. Kicak miyo boci ki joni. Ka gicito i kin gang. Ka gicito i kin gang. Ento gicito pe myero gucit i kin gang ga. Joni myero gitergi i kin gang. Pe nwo lokke ni gitergi atera. Giterogi i kin gang. Pe Gicito gin. gin ngeyo gang nining? Mukene mako mwaka aboro Yes. dongo adonga gibedo atinga. Mukene bene kite wa i mwaka apar can pe ngeyo kang gang tye iye. Palaring joni gucito yo kit gumeno bene pud pe gigene giketo lam i can ka wee a me cito angagura mukene kato angagura. So gitergi atera. Wa wan ma wabedo i kam-mi jo okene odoko rwenyo ki wi obune. Oweko laro ngom bene tye iye matek fully dong dok dong ngo dong pe dok i wi bwurgi wek dano weng dok i wi bwurgi ci dong eni in kede kene ci iweko ingeyo ka ma obicito gik iye so enoni tye i kin jami madongo ma So, omyero ka joni gamente dugu, otim. gamente tye ki tic me atima matek adada. Jal Pararing, Ingeyo ba, package pa joni omyero obed tye ma bene omyero kituk waco ne jwi ni jo ma gudugu ki i lum wele en ma nyo bed kono olwongogi. Eni man dong jo kene tye ka dugu If ki possible, cwinygi. omyero Yes. obed national budget. Budget. Ma parliament. Li mwaka ni watye ka expecting ni jo ma gubidugu ki i lum gwok 500 watye ki trillion abiro botgi. So ka gudugo package eni nyo jo a gitye ka dugo i lum i caa ni waniang ni lok angom tye matek adada wawilo ngom eni area eni ni itgi. I kite pol kare giwilo ngom ki jo me Bududa. Ah, yes. Ah, jo ma gitye ka dugo ki i lum eni ni gin ma watimo botgi tye jami mukene ma wamiyo itgi ma bedo very special i kin joni eni ni. Li jo mukene ma gwok gimito bedo i mony Gitye ki option me cito kwe i mony. Nyo ka giwacce rwommi me i lum. Ee, ka ngat moni odwogo i lum, rwomme pe otur. Kong in igam ki akenyo, ka dong gwok inongo ni gwok standard ne pe ki nga gi ni, itwero uplifting ento ki gwok gi i level eno teke pe kibedo gwoko gi pala ring. Dugu en iwinyo jo moni wacci wamito doko ni. Cwercwiny. En itamo ni gin mo tye maber. Ingeyo ka ineno i kin dano, adui ma nongo nen calo obedo successful ma loyo i Uganda en adui pa kony. Pingo? Cam cik bot kony ki put. Cak dul adui ni nyo tin eni kong pala ring kede cak waco nyo an eni ni nyo ladit oluba wek icit i lum. Pa ring gin acel ma ibinongo dong ibedo tek loyo en lok acam. Oluba guwek gicito gibedo i cawa adi? Iwinyo gucako kany ki lok peko ma ginongo i lok acam kun gin gucito gicito kelo kuc. An muduku ma tek loyo wa muduku me atiya en ci akec. So eno ni ee gin ma omyero kinen ni nyeri ki kwida obedo very successful ki kany ka wakelo wa iketo gi nining? Pien ka peko i wiye en otuko bedo ka ngo? Ka tamone ni kony ladugone nongo ngo? Kakare, opwoyo matek adada. Oluba kun nongo wacito ka dolone kwede lok ma migi me agikki, pien iwacci mo konyo wacce ni mono En kombeddi ni idugi icit i Gusco ki Barania, nyige aryo-ni dong gitye i jole gang. Gamente kong okel cente ki lori ma romo lokki me agikki nongo watweyo kwede. Ber pa laring topic wa matin an amito waco ki lukin gang jo ma pe wan obedo i lum ni wajol eni lutino wa eni omegi wa eni lumegi wa eni likwayo wa kit ma kinywalo ki i lum wajolo gi ki cing apar dok bene alego gin Pe gubed dok ka pokke tutwal. Gucito dong guyab yenyo yo kit me royo tyengi i kin gang bot jowa. Ka dong inongo olo ka kakakani, cit dong iro tyeni bed to mot. Cakke kenyo. Cakke kenyo bene pe ikel, pien ka in ibino dok icako doko ger, icako doko gin moni, miyo dano, wan odong gang kany bene wadeno can ba. Wabideno can matek mada. Gin bene obedo lung can. Actually Acholi oluwo deno can. So, actually a deliberate effort. Ma myero en aye ni tela, ineno wan wamito tela, wek okene mito tela kitwono wa tela, ka imito tela. An atimo layub i gati manok nok onen. Ento jo wa ma cito at a national level pe gicito ki miti me, me, me nyuto tela matir. Itye ineno? Pe gitye ka cito ki miti me nyuto tela matir, maber, ma konyo kaka Acholi. Gicito ka temo tela ma konyo gin. All our MPs no myero ocit ka gucito gin calo Acholi parliamentary group myero gucit ki voice mo ma weko Acholi pe deno Acholi myero obed ma giyare bwomgi yare ento inongo pe gitye ka timone meno gin ma an koko na tye eno kono lutela wa weng gicito giloko pi kaka ni dano wa obedo i kam, dano wa gubedo obedo i peko, dano wa tye ka dugo gubedo i lum gubedo i peko, dong gitye ka dugo gang dong guweko muduku gitye ka lweny kit akor ma jo ni gumiyo muduku myero gitoki ki bati ter man dong lutino calo guweko wa lwenyo dong they abandoning lweny me bedo i lum dong gudugo gang myero ginong gin mo ma konyo. Kakare, apwoyo matek adada. Dik dakika acel lok ma megi me agikki. Awinyo gin ma oa ki bot i gang kal pa Rwot i lok me kit ma ka gitino dano dugo woko, ngo ma omyero gitim. Aneno waci ki en ni dong gwok nongo modernization tye i nino ca dong gwok pi dini ki nga gili tong gweno i nino ca joni nyono wa i nino ca. Ingeyo ba enoni pe dok tye gin mo ma itye timo gin mo ma cido piny ya. Rom aroma ka president mo keken oa me cito ka moni kijolo ki i bar dege kimiyo iye atura me waci ni wapwoyo. Ki tyen wa i nino can omyero lok atong gweno giwek otum mo. Pe dok ni lacen. Ka iwek agonywu ka kenyo, meno dok leb ma wanongo bene i lum bot kony, ni tong gweno yang ginyono i lam. Meno gin ma kony owaco i wi Rwot Acana ki Rwot Lugai ki Rwot Oywak. An atye ki caden madongo ba jami ma kony oloko i lum pien otyeno weng wang o wabedo kacel, odiko wamato cai kacel. Wa i tong gweno yang ginyono i lam. Meno en wa i modernization ka dong obino kumeno. Wa i dog gang ka in iri i tim, icito io i dog gang dik in io i dog gangwu ka kikelo tong gweno inyono ka idonyo i dyekal. Ka gwok io idonyo i ot-ti dok kilwongi kong ki i ot ikato woko ka kionyo pii i wi ot ma pii dong bino ka mol eni en aye in dong ibino idonyo kwede i ot. Itye neno? Meno aye tekwaro Acholi eno. Now, palaring cako nyono tong gweno wa i dog bar dege kany kun gangi tye wa kwe? Pa laro. Palaring omyero ci nyon tong gweno wa i dog gang pa laro. Ma nyuto ni rwot pa laro myero obed ready nongo me ngo? Gamo palaring. Ka acana jologi o ki kany, ma nyuto acana myero orwac ki rwot pa laro yubbe me jolo ma nyuto myero i ker kwaro cwalo gu establishing gubedo i kin jo pi ngwen abicel. Ma nyuto tong gweno kinyono ki i doggola. I dog gangwu. Ento pe ni kinyono Pe lumuko. kodi tong gweno me me Nusapa yang tong gweno kiwilo milion pyerabiro tong gweno acel ento kibedo tino obedo anyono kany i dog lamme konyo gere iye i lum ka cam ma pe bitur. Kakare wapwoyi matek adada yeniwa waweko cung kakany wapwoyi matek in ma ibedo ka neno yub ma megwa me podcast i tammi ber TV amito apwo producer ma megwa ladit Ogen Emmanuel apwo manager Samuel Olara ki dong bene apwoyo Wilfred matek adada Man pi in ma nongo pud pe i liking page ma megwa nyo i subscribing i page ma megwa me tammi ber atim kite eno ni ka wabolo gin mo i page ma megwa nene mono ibedo ki kare me neno ne. Waweko cung kakany apwoyo welo ma megwa matek adada ladit Dickson wapwoyo a ki Padee me bino ka nywako ne kwedwa wapwoyo matek adada wapwoyo experience ma itito wa me lum kita jami ne bedo kwede lok akeca aye dong. Kec en pud matidi ka ma wanongo wacamo i yo walaro ringo jubi mo ma gitero gutigo lwoka ki kwon gwana ma kikeyo ki keikeyi pe kirego ki cuma. Waweko cung kakany wapwoyo matek adada.